panjai kitai. Ya tabe peninga kitai betemu baru. Ya aku meda kita nya diatu udah lama udah sedia ka nganti ba tusun kedua iya nya ensera setangkai. Nyadi aku empu taja aku nya udah macha jerita tu suah da laban aku enda sigi bisi kopi ensera tu. Tang aku nya rindu diatu aku rindu meh aku tu nampung ensera setangkai tu ngagai kita. Nya alai arap ka kitai sama-sama bela rindu meh ninga ensera tuai tu ke ditulis Mesta Henry uhh Gerijah. Dichelak Borneo Literature Bureau dalam taun 1963 suba. Ok, kitai datai ba tusun ti uhh kedua ba genteran ensera tu ke dikumbai Beniat. Nemu reti jaku beniat kita? Ya, lagi kita ninga ke nama reti utai ke dikumbai orang beniat. Da mayuh meh kita nemu enda sigi mayuh laban tu enda sigi jaku tuai kitai dah. Tang nyangka sida ke baru agi biak nya bisi nitih dudi begulai enggau kitai ba RRPK tu nya alai engka sida nanya dalam ati nama utai beniat neh. Ya ok ninga manah ka dua mau. Nyadi seduai melaki bini ka kena sebut ba pun ensera tu tadi. Sama pecah ari rumah bala sida ke beserara enggau pangan diri yen tadi dah. Tang meh udah sida ke belaya dia seduai diri melaki bini tu pindah lalu ngentak ke rumah seduai ba tengah-tengah emperan ba puak kampung dudi jauh. Nyadi menua nya dia dikelingi madang buah mayuh macham lalu sida nya tadi endang enda kala ngelaung ke taun bebuah. Nya alai seruai melaki bini tu endang sigi enda pungkang buah. Macham-macham buah kampung maya nya deh. Sigi buah asal empu ukai tetanam seruai. Nyadi semua endur Tanah menua ke ngelingi rumah seduai nya tadi endang agi kampung puang. Nadai utai ke nyengala tak besai rawak. Laban ne tak seruai aja ke mangkang menua nya tadi mesa ni nyema ti seruai bumai mesa ni uhh mesa ni enda nya tadi nya alai menua nya endang agi dikelingi kampung tuai. Bedau nyadi bali temuda bedau uhh nyadi rampa menua baka iya ke endang udah dipumai kitai sitaun dua. Kampung asal endang kenyau ari terubah-rubah dunya kelia menua nya dia. Berani ga seduai nih dua iku diri-diri melaki bini di da kampung din. Nyadi jelu enggau burung nya anang ditanya ka agi ukai utai ke disebut nama agi bisi. Tang endang agi mayuh sereta mudah diulihka. Nya alai menua nya tadi endang selalu ditepatka alai begiga ke jelu alai berikan enggau nyumpit burung. Nyadi jalai sida iya ngulihka burung nya tadi bisi nya ngena panjuk tali penduk bisi nya ulih sida iya nya tadi nyempulut enggau ulih nyelidik. Jalai sida iya ngulihka jelu nya ngena bubung ngena pencharan ama mega disumpit sida iya ngena laja ikuh. Jalai sida ngulih ikan ngena ginti betali tengang bisi ke sida tadi nan bubu ba ai sungai iya ke besai sereta nan senga ba ai sungai ke mih. Nyu aku ke rindu ne ninga utai tu laban tu asai ke nyemulai ka pendiau diri empu lebuh maya agi nguan kampung tuai menya. Umur maya nya agi rindu bejalai dalam kampung agi rajin kiak-kiak keh berani ngereja utai dalam kampung din. Enda nemu takut umur agi bebelasan taun munyi ku orang nya tadi. Mina rindu ne baka tu tadi ne kitai ninga nginti peneka nginti nan bubu nan uhh bubu nan senga inya tadi. Semina nadai sebut ditu manjuk. Manjuk tu mega siti ari jalai orang ngulih ka jelu dalam kampung din. Kitai ngaga sabar panjuk jauh kin kai kitai tadi kadang siti munggu. Lalu ngerampit bukit ke seberai endur kitai tadi ngaga sabar panjuk datai ka bepuluh mata panjuk nya tadi ama panjuk nya sekali kitai ngabas iya ti iya ke betul betul sampai meniga mengempat mengelima jelu ulih kitai ni ne rindu ne. Kinya seduai melaki bini tu dah uhh tang diatu dini ga pengawa tu agi bisi enda nemu meh orang ke jauh ba Dulu di au sebelah-sebelah menua pesisir ke jauh lapa ina nadai agi manjuk ah bisi iya. Nyadi diatu ah ngena ulih rintai ke kitai silik meh semua au redak gamal enggau repik pengawa orang ke diau dia nya alai manah kitai tu lalu belabuh nusui batang sera tu bepun ari pengawa seduai melaki bini ke udah kena sebut kitai tu tadi. Aaa nyau kelama-lama seduai aku udah ngidup kediri enggau pengawa bumai betaun di menua nya. Seduai amat lantang ba jalai pengidup. Nadai lebih ari nya, nadai digiga ari nya chukup magang-magang utai ke diguna utai ke dempa seduai iya. Endang ta nadai renggang nadai timpang utai nya. Padi pan seduai iya selalu bulih laban tanah nya agi manah. Jelu enggau ikan seduai agi mudah bendar bulih laban menua nya agi puang apin bisi orang nguan munyi nya tadi deh. Nya alai dalam jalai pengidup seduai iya asai ke nadai pungkang nadai kurang tang semina siti aja utai ke nadai ke seduai iya iya nya selalu nusah ati seduai iya ngasuh seduai iya ke kelalu silu ilu ketegal nadai anak. Nadai telesai. Ditu ga seduai iya. Tusah enda berunding. Utai bukai bisi magang anak ga nadai. Au lemai siti dia laki lalu bejaku ngan bini iya. Nama runding tua? Kati runding nuan patut ke enda tua minta kasih ngagai Petara nih. Nyangka meh nyangka uchur ukur iya nya tadi kasih ngasuh tua tu nya bisi anak bisi telesak enti tua minta enti tua nanya minta kasih ke sida iya. Pia ku jaku laki ditu tadi pansut ke ngagai bini iya. Aaa ninga jaku laki sebana laki nya tadi dia bini lalu nyaut. Pikir aku ngena meh tuan munyi ke nuan nya tang baka ni ke jalai tuan tau bejaku enggau petara deh. Ku bini iya nyaut tadi. Udah nya baru laki iya tadi lalu mansut ke buah penemu runding iya. Pegila nuan ngaga piring lusa tua mai piring nya ngagai tuchung bukit kin. Dian ila tua ngangau ke Petara. Nyangka ukur iya deka ninga ke kangau tua lalu kasih ke tua. Mua ga meh pemerinsa ati tua tu tak nadai anak nadai telesak. Tang enti sema tua bisi anak bisi telesak jemah ila. Selamat ke tua. Kena tua madah ke pengaga ati diri lalu meri terima kasih ngagai Petara ke udah sinu ke tua. Tua enda tau enda malas pengasih iya. Pia ku jaku laki iya madah ngagai bini iya tadi. Nya alai peninga udah nya bini iya. Nyu setuju selubang penemu enggau jaku laki iya nya tadi. Hari siti tumu-tumu pagi nya iya lalu ngaga rengka piring. Lebuh piring semua udah aaa sedia magang seduai iya perlu nurun mai piring nya ngagai kaki bukit. Nyadi bukit ke deka alai seduai beniat nya enda berapa jauh ari langkau seduai iya. Bukit nya endang pegari bendar ba semua orang ke mangkang menua nya. Iya endang alai orang nampuk ngiga pengaruh minta diri gerai ari penyakit ke lama udah ngachau tubuh. Bukit nya endang endur orang di menua nya minta niat beniat ke utai teku ati diri empu. Nyadi agi kelia mayuh mega orang tadi ke nampuk tu beniat ba bukit nya betemu enggau petara nyerupa da peda segenda lalu sekeda betemu enggau petara dalam mimpi udah nya. Bisi mega sekeda nya tadi nadai mimpi meh nadai bulih utai ke dipinta meh tudah ke diniat nya tadi engka nya. Iya ke narai nasit mega nya kini. Sida nya ukai tak semua ga orang nya tadi bulih lebuh sida ke beniat ba bukit nya. Nyadi ku ensera orang kelia da tinggi bukit nya. Iya jauh agi tinggi ari bukit bukai ke bekelingi dia. Enti pagi hari tuchung iya endang nadai dipeda abis dibalut mua hari dibungkus remang enggau ambun. Di tuchung bukit nya bisi telaga tiga iti berimbai-rimbai enggau pangan diri. Telaga nya nadai tau langkang enda kala langkang. Nyadi siti iya ke ari kanan jalai niki ngagai tuchung nya, nya telaga pemandi kumbang. Iya ke tengah nya telaga pemandi sempandai. Iya ke ari kiba nya telaga pemandi raja tuah. Petara kenda iya beguna magang sida tu tadi. Kumang datai ari menua iya digelung Batu Nakong ari Sani Aning ke mengkeching mali langkang mandi ngagai telaga nya sekali dalam sebulan lebuh maya bulan delangit din benung perenama nyentuk. Nyadi uhh sempandai iya ke tau ngaga kitai mandi ka kiya ka sekali dalam tiga bulan lebuh maya baru tumbuh anak bulan. Raja Tuah mandi ngagai telaga iya sekali dalam setaun lebuh maya anak mensia baru deka ngengkah kediri bumai. Lebuh maya bintang tiga enggau bintang banyak baru dayan din da kebung langit. Nitih ke jerita dalam ensera, lebuh iya udah mandi tubuh iya perenching lalu tubuh iya nya tadi perenching mandang dunya. Ari nya orang ke dalam dunya tu nyambut jereki enggau tuah iya. Nyadi sempandai lebuh iya mandi dia iya nya tadi berunsut ngena batu pupak kulit kayu melaban nyalai laban nya mah. Kebuah iya enda tau belinsur tuai. Lalu baka nya ga tubuh iya jauh bendar bebali biak lebuh iya udah pulai mandi ari telaga inya tadi. Nyadi kayu melaban selalu beganti kulit lalu baka nya ga mensia dalam dunya tu sebarang sapa ke bisi nguan ngembuan batu kupak umbang melaban sigi mali belinsur tuai. Amat umur sida iya nya. Nya udah tuai tang tubuh enggau ati sida iya lubah bendar belinsur tuai. Nya sapa kita bisi ngembuan batu kulim laban. Akai deh bidik kita ti bisi ngembuan nya au. Kita nya enggai tuai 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 au. Enda nemu ni maya kita nya ke tau tuai. Kita empu menemu iya ti kita nya bisi batu kupak kulit belaban. Nyadi kumang ti iya udah mandi ba telaga nya tubuh iya bebali manah lalu uhh dipuji orang enggau ati au sampai ke jaku lebuh nya iya nya pulai. Aaa kena empa aaa jaku sema naka ga pemajik nuan ngenjing baka kumang. Ya ku jaku kitai nya tadi besema ka enti orang nya tak naka iya pemajik da peda kitai. Laban kumang tu tadi nadai indu bukai ba pengarap kitai Iban ke naka iya pemajik. Nadai orang ulih ngalah ka iya. Alai enti nuan bisi diberi kumang pengaruh tang naka iya meh pemanah nasit nuan nya tadi. Nya ku iya. Nya alai dalam jaku tuai kebuah alai sida ke dara lubah belaki lubah pegari laban udah bisi balut aki balut miang munti lalu lebuh sida udah pulai mandi bepuru miang dia sida bebali bajik baru sampai ke apai indai nyau enda ngelala sida agi. Tu orang ke ampit bisi nasit mandi ba Telaga Kumang. Au nya pulai baru ngagai cherita seduai melaki bini ke nampuk tu tadi ne beniat. Nyadi lebuh seduai melaki bini nya tadi udah datai di tuchung bukit lalu ngengkah kema seduai iya. Seduai iya tadi lalu ngaga pelasar alai duduk. Lebuh seduai nya badu lelak, nya baru seduai ngaga para alai ngengkah ke piring. Sereta para entadi udah tembu laki iya lalu ngambi uhh daun buan dikena seduai miring. Bini iya pan lalu nanya laki iya nyadi ku iya, kati ku penyampau piring tua tu deh. Dia laki iya nyaut, kereja tua tu ukai kereja mit. Kereja tua tu kereja ke besai bendar. Nya alai iya enda tau enda dikereja enggau jimat sereta nitih ke jalai ke endang selalu patut dikereja orang beniat. Pengawa beniat tu endang selalu dikereja orang dalam serata dunya. Tang jalai orang ngereja iya nya tadi enda sebaka bisi orang nya semina beniat dalam ati diri. Bisi mega orang nya tadi beniat. Lalu uhh ngena jaku ngangau ke petara nyadi enggi tua tu niat ati enggau jaku sereta enggau kereja sedia perengka enggau tengkira. Nya kebuah tua tu tadi bisi bebai ke babi iya ke kali sapa nya meh dikena tua beniat tu. Nya alai nangkan ke nya semua piring enda tau enda turun tujuh magang. Pia ko laki iya madah ke bini iya nya tadi. Lebuh utai nya udah sedia seduai perlu miring udah nya lalu nyampi. Piring nya tadi lalu dibiau enggau manuk sabung. Nya alai nitih ka kingat Henry Gerijah leka biau re nya. Orang tuai nya suba. Lebuh ke besampi beniat ba tuchung bukit nya deh. Munyi tu ku iya aku tu nguji nyidi nyidi munyi kangau leka sampi orang lebuh maya orang ke ngatur piring da kena orang beniat. Ngagai kita ke tuai kita kapal ba pengawa ke tu ka kita bisi ampit ninga ka Ensera setangkai tu ba genteran ti kedua ba tusun kedua genteran kedua ku minta ampun au enti iya nya tadi bisi salah munyi iya. Agi belajar mah ku tu iya ke bendar nya tadi agi sama baka sida ke nembiak nya agi ka nambah utai ke seleka dua ke bisi dalam ati dalam dada diri empu. Nya alai leka sampi orang tuai nya suba lebuh ke besampi megai manuk miau piring seduai iya. Ona kelesi miau ke selanyau ijau manuk pungkat laki enda ke busung miau ke ijau selanyau manuk sabung enda ku layu miau ke selanyau manuk kelabu. Enda ku midang miau ka ijau selanjau manuk labang. Enda ku tumbang ngangkat ke orang ke lama midang tinggang batang tebelian ui, enda ku pambu ngangkat ke orang ke udah lama layu tinggang tabu sengkutung tali. Enda ku sulai ngangkat ke orang ke udah lama nadai tinggang rau rangkai kerenyai indai imbuk ke dadi. Enda ku tumpat ngangau ke orang ke lama udah lenyap tinggang urat dandi laki. Laban kaki ke tu bediri di segi kam batu lengan kanan aku megai enteran sangkuh lunju, pala aku udah ditata enggau lala minyak gayu, nyawa enggai aku tu udah nguyu leka pelaga ayu. Nya alai aku ga ukai muntang ukai nengkebang. Aku ga bisi utai ditunda utai diserada aku ga baka wi tampung tali baka rutan tampung danan baka tengang tampung tulang baka lemba tampung ira. Aku ga nunda pengawa tuai kitai kelia nampung jaku tuai dulu nampung jalai orang kai tuai ari kitai. Laban sida aki sida ini kitai endang beketu ke sida iya lebuh sida bisi utai deka diambi deka dikemisi bisi utai dajih bisi utai ka diulih ka bisi utai deka disimpan utai dikembuan. Nya alai baka kami dua melaki bini tu lama kami duai tu udah betampil udah betangkir lama udah begulai udah sejalai lama udah besulu udah besatu lama udah bekunsi udah jadi. Tang deh kami dua tu nya tadi baruh baka piuh bingkai sintung agi kurang agi pengedang ari pengedang dachin nyelutung. Kami duai tu bedau nadai kantuk nadai sumbuk nadai anak nadai telesak meh kami duai tu diatu. Kami dua tu agi ngembuan ati kena lantang. Nya alai ke tu aku ngangau kai semua kita petara aki petara ini petara orang ke udah midang udah tumbang orang ke udah sulai udah nadai. Minta kita merening minta kita ngiching minta kita meda kita nengkila minta kita nemu kita ngintu. Nya alai diatu aku tu deka ngangau ke kita petara ini enda. Ngangau ke nuan sempandai tau ngempuk tanah perai nyadi kitai mensia. Aku ngangau ke nuan sempeta tuai lama. Landik nempa darah mata ngaga idung entara mata, ngaga dilah entara nyawa. Aku ngangau ke nuan sempetuh tau ngambuh ngaga tubuh sedia nyadi mensia. Nya meh kebuah aku tu entadi ngangau aku tu nesau. Aku tu ga minta kita meri kantuk meri sumbuk meri telesak meri anak awak ke bisi nampung bisi ngerujung awak ke bisi nganti bisi nali. Nya alai dinga ka meh kangau, dinga ka meh tempalau, dinga ka sada, dinga ka kangau nyawa, dinga ka padah, dinga ka tunggah. Nya alai ka pengabis kangau jaku tempalau aku meri tangkal jaku siti beketu ti kita Petara bisi kasih bisi ajih bisi tulung bisi sukung aku bulih darah bulih getah bulih anak bulih telesak pegila lusa kedudi hari. Aku enda tau enda makai selamat terima kasih ngagai kita. Nya pengujung biau orang tuai nya tadi. Nadai ira bukai dia seduai melaki bini aja nunga piring ke udah disedia ke duai iya ba atas tempara nya tadi. Aaa udah tembu pengawa nya tadi seduai perlu mulai kediri ngagai rumah seduai empu. Semua piring enggau babi siku nya tadi lalu ditinggalka seduai di tuchung bukit magang. Laban piring diberi ngagai Petara nya ka pemendar seduai arapka niat ati diri tau disambut orang ke dudi hari ila. Dia meh seduai melaki bini tu tadi endang nganti bari hari dalam ati seduai. Seduai selalu berandau enggau pangan diri. Kemaya kini tua tu pansut nasin. Ti niat tua tu sampai. Ni enda pama pia meh ku randau seduai. Au sekumbang seduai aku udah beniat ati seduai asai ke bisi pengandal lalu pendiau seduai apan berupai baga ari selama. Nyau tiga taun udah bekau nya tadi dia baru bini iya tak berasai asai ke deka tubuh bisi. Udah dua tiga bulan nya baru ati iya nya terang bendar kediri nya ngandung. Pemadu iya pengaga enggau pengandal meh ati seduai iya. Laban seduai iya nemu niat seduai tadi didinga Petara. Kandung indu nya pan nyau mansang besai sebesai udah nya. Lebuh kandung iya nyau apus ka semilan bulan semilan hari, iya perlu beranak. Iya beranak ngada ka anak indu dua iku besapak tauka besapit ku sekeda kitai nyebut twin iya. Untung amat neh bisi anak uhh besapak tauka besapit ne tadi. Terubah iya beranak iya ngada ka siku enda lama udah nya entara ka udah nya tadi pan iya lalu ngada ka siku da. Iya ti ngada ka seduai nya tadi mujur bendar mimit pan nadai agi iya nya penusah. Anak seduai nya mansang enggau manah sereta pengerai lebuh anak udah chukup sebulan umur dia diapai seduai indai. lalu ngaga ke nama ke seduai iya. Nyadi iya ke tuai nya tadi dikangau ke seduai iya endo bungai ini lalu iya ke biak dikangau ke seduai iya dara bunga setangkai. Nya nama iya. Bungai ini enggau bunga sentakai seduai menyadi nya tadi. Anak seduai iya dua iku nya sama bajik gamal deh. Lantang endar mati seduai melaki bini sepi diri nya tadi udah bisi anak. Iya ga indu dua iku sama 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 bela pemesai sama sama bela pemajik majik laban seduai ke besapit. Nyadi lemai siti apai iya bejaku enggau sida sebilik nyadi ku iya. Nama runding tua baka utai ke niat ati tua udah ke datai udah ke sampai. Tua ga udah bulih anak dipelama ke nya mah pengasih Petara enggau tua meri tua anak dua iku. Pia ko ke laki tadi bejaku enggau bini iya. Amat memunyi ko nuan nya diapai anak. Aduh iya ga nuan ngenang utai nya. Aku nama deh jaku tak ni deh ka runding nuan meh. Aku kai enda ingat ke jaku tua lebuh ka nampuk tuchung bukit suba. Tang ga aku enda nemu numbuh ke runding kena mutus ke jaku munyi ku nuan nya. Pia deh ku jaku bini iya nyaut laki iya nya tadi. Nya alai, la ke nuan memutuska runding diri pasal utai nya, pia ku iya. Nya alai, udah nya tadi baru apai Bungai Ini nya lalu bejaku. Kati enda makai selamat ku jaku semaya tua suba asai sepi aku. Udah utai nya ditemu Petara udah temu laban iya udah disebut ti enda dikereja nya. Enggai ke kitai nya bisi punik jaku diri ditemu Petara. Nya alai utai nya enda tau enda dikereja tang nadai jalai ngereja iya besai madah ke orang mayuh. Ukai nya bisi orang bukai ga semak enggau kitai begulai ditu. Tak dikereja kitai menyanak kediri aja meh iya. Dikena kitai nya tadi nyukup nyentuk ka pengawa nya ngagai Petara. Pia ku jaku laki iya. Lebuh jaku nya tadi udah putus sida iya lalu nyikap utai dikena sida menyadi nya uhh nama nya kereja. Dua tiga hari sida menyanak besikap ke perengka piring begaga ke penganan letup enggau sagun enggau semua perengka piring bukai. Nyadi lemai nya pengawa sida iya perlu dep nyadi lalu rami sida empat iya. Taja pengawa nya dikereja sida kediri diri tang iya dikereja enda nitih ke jalai beselamat dikena nemu ke ati ke beniat. Mansang ke bukit kin suba. Lemai nya sida lalu beranchau dah tembu beranchau sida perlu mantai ke setawak lalu tengkah datas tikai lalu nebap ngepa kumbu piring panah endang udah seruran ga diengkah ke atas tabak dirintai ke ba panggau. Ai tatap. Tinchin tinchin mas enggau wang ringgit enggau batu uhh sigi disimpan dalam labu kemi uhh kendi temaga. Udah semua utai nya sedia dia deh apai bungai ini lalu ngasuh anak iya dua iku nya tadi enggau indai iya duduk atas tawak. Udah nya iya perlu bediri bejaku madah kediri nya tadi beselamat lalu nembu ke niat ngagai Petara. Abis jaku nya iya perlu nata pala bunga ini seduai bunga setangkai enggau batu enggau wang pirak enggau tinchin mas ke udah direndam ai disimpan ba labu kendi uhh temaga nya tadi. Lebuh pengawa betatap nya nya udah tembu sida menyanak perlu makai enggau ngirup. Lemai nya sida menyanak duduk gempuru apai seduai indai apan berandau ga bekenang ke pasal pendiau diri ke udah mujur bendar bulih pengasih ari Petara. Nya alai ka pengujung jaku apai bungai ini nyadi ku iya kitai meruan ne jalai adat iya kena dititi ditali bansa kitai empu. Lalu baka nya ga kitai enda tau enda berunding ka Petara lalu ngatur pendiau kitai enggau manah. Pia ku jaku apai bungai ini tu tadi. Ya nya alai ba tusun kedua genteran kedua mega kitai da bai ku ngetu ditu dulu au. Kitai udah nemu udah sama bela gaga ati ke kitai ninga seduai melaki bini tadi udah ke beniat ngagai tujung bukit nya. Sampi seduai iya da dinga ke Petara ngujung ke seduai iya selalu bulih anak. Anak indu dua-dua iku besapit naka iya pemajik-majik. Nyadi iya ka dulu pansut nya tadi dikangau ka Bunga Ini lalu iya ke biak ne tadi gaga ka Bunga Setangkai. Ya cherita kitai tu nama iya Bunga Setangkai enggau Bunga Ini. Ok jalai nganti kitai betemu baru ba tusun ti ke tiga genteran ti ketiga kitai ngetu naka tu dulu au. Terima kasih ngagai kita ke udah mending ke ensera tuai setangkai kitai ke sekali tu. Lepa dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai Tumas oh tumas aya tumas tegung laka bejuluk tegung remaung sana bujang lelang tampak rita tegung remaung panggau bujang lelang mali diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha. Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.